Diyong. Wala na magkuha niya. Vlogger of Aliasa Manalundong. Please follow and subscribe. And don't forget to like and share. Sikat din ang vlogger. Ang manigo na sa mo'y pagkuyap niya sa iyang kapika sa kinabuhi. Saksi ng tanan-tanan. Moras na adapted sa barangay Tulugan. Mga player, paspasin ninyo. Si Salobre, karoon pa din yung pagkita eh. Nagdahin na niyo ang Kevin Durant ng Barangay Pirino. Paul versus Villasa versus Salobre. Seth Holmgren versus Kevin Durant, no? Natapik ni Villasa. Isa na ni si Juan ganit kanang isa. Ay, wala si Mary. Henry lagi ba? 2 points. Para dahil naka-Lakers. Momo, Tulapenya, Abelia, first basket. Libay guys, mama. Libo ni Kagawad Perolino. Fortuna, Poong, Fortuna. Wow, wapo kay Ngases. Neray Gigawas. Villasa, wala. Wapa kayo nanginit ang karburador. Momo Tulapenya, Abelia. Ang kinisip mo. Jumper 3. Points! Nagparamdam na lang konti si Mr. Momo. Lipay na kayo yung pinanser, Kagawad Flores. Villasa, oo, ang veterano, murang Lebron James. Abdi ka sa referee. La Peña. Oy, Salvador. Wala. Salvador ba rin? Anong parehang din si Salvador kung si Fortuna uniform? Oo. Ayay, second attempt ni Toong Waisarte. Momo. Salobre. Panaginit na makina. Manuya MPBL player. Wow, turnaround. Yawa. Salobre. MPBL player din na siya. Manny Pacquiao. Balas tutunaw. Practicing. Chapter 3. Kevin Durant. Tuwai swerte. Ini Fortuna. Masa ka ninyo magpalupig si Fortuna. Kaya pagkumangkon kung Kagawad Perolino. Villasa. Running shot. Ay. Astilan. Wala pa ba kayo? Anak-anak pa ba? La Peña. Wala. Iagapon. Na-block ni Villasa sa likod ang iyang second attempt. Yan, Nere, pure step. Pinasa kay Nere. 2 points. Sa Manalundong ni Rico Tabalba. Ay magalimod ha. Follow and subscribe, like, and share. Ini, Momo. Guarded by Nere. La Peña. Salvador. Binigay kay Salobre. Goodbye kay Ayat. Pastilan. Baka sige itong mabuko na po sa David. Ilalo mo. Janley Nakwa. Villasa, Faith. Sumabay ka pa. Villasa. Kita nyo ang apelido. Bago magundang Bernie Santo, grabing panagkot yung mga bataan. Momo, Fortuna. Toong. Villasa, Fortuna. Toong. Jumper. Wala si Vidal eh. Ay, Gian. 2 points. Ang idol, Gian. Momo, paboto. Ayan. Ay, Villasa, nasupra gamay.
Bilyas sa tutuog. Tuog, simple na kayo basketball ay maraan. Nere, Fortuna, ayay! Nakitaan sa gilid. Wa Allah! Kinipit. La Peña, kipit. Benamura. 2 points. No. Hala! Nakautoy! Ayaw, hala! 2 points. Napit makasama sa box. Ako, kitang tinanawan eh. La Peña. Ay, di ay! Pareha mo kong uniform. Ipapali siguro ng isa kay pareha uniform ba? Nere, Faith. Nere. 2 points. 30. 15 shooter. Lobre. 2 points. Fortuna namin, umalos sa rin, eh, komersyal mo rin. Wala. Ikaw lagi daw. Ikaw ayay, nasakpan sa kanon. La Peña. La Peña. 2 points. Seconds to play. Talikod pa na rito. 55 seconds remaining for the first quarter. Fortuna. Quick shot. Kasat shot niya, silbi. 45. Nabili ang nating MVP sa SMSPO, National High School. Nakuha na niya siya. Right day sila. Last 35. Fortuna, Tonere, sa ila. Ay! Kagwapo nga play nila. Ay! Inato rin. 15. 10. Ay! 3 points. Ito, kay magpakuha. Ay, premyo. Ay, premyo. Razona! Kagabay na bata. 18 anyos pa. O pa yung sunod. Fortuna ngayon? Ay, wala. Nakuha ni Togo. Fortuna again. Wing shot. 3 points. Fortuna. Ito na. Alias sa Manalundong Blanc and Rico Tapalba. Ay, nasipiyat na yun. Si Mr. Kevin Brown. Buong tunsiya. Faye. Ikanay sabi. Grabe, suga mo daga rin. Momoy. Boss Kato, lamang yun yung taas. 2 points. Balos sa Lubri, lagot kay sa Lubri. Hala, alam mo. Grabe sa Lubri. Wala. Fortuna, ako be. Sige. Gian. Ay, wala. Grabe ko dyan yung inuha ko. Buscato si Amazona. Sa Lubri. Basket counter. Asa to? Bonus free throw. Fortuna Rabe. Jumper train. Nanginit. Nako! 3 points. Fortuna. Tatlo na bang kalamak mga kaibigan na? 15 shooter. Momo. 10 shooter. Salobre, along 3. 3 points. Magalis na bro, gatas na eh. Oo. 15 shooter. Oo, Kubiliasa. Pinalik kayo Fortuna. 10 shooter. Along 3 lang po. 3 points. Nag-ulan ng 3 points. 15 shooter. La Peña to Abilia. Kinairawin, para sa 3. 10 shooter. Simple, even durant ka mo, Blas. 2 points. Okay, Fortuna na rin. 15 shooter. Fortuna, guarded by Amazona. Fortuna. 10 shooter. Marami kayo. Yawang, Buscato. 2 points. Buscato na wild pa. Ano yung nagsuhod sa tuwang mayor, no? Sir Carpintero.
Hello, sir. May gabi, sir. Parehang ko rin nagnaon. Hindi ka kailas pangalan. Fortuna. Wala. La. Chial. Oh! Walang na inasangit sa ubos. Right foul. Foul. Carpintero Joel. 1 point. Ten shoot. Fortuna. Grabe. Allah! Five. Fortuna! 2 points. Fortuna. Grabe. Bilbil pa ka na rin gamit. Palo sa lumbre na rin. 15 to shoot. Sa lumbre. 2 points. 2 points. Kini, ay! Nasunod na Salvador. Kini, Abelia. To Salobre. Salobre to Momo. 15 to shoot. Momo to Abelia. Siya pa. 2 points. Pagpapit ang inahan. Usan na lang kami to o 30 segundos. 15 to shoot. Ay! Wala ka ba siya papa? Wala yung papa ba? Tagawag Carolino. Kini, Puskato! 2 points. Pagkakas. Yaw, Puskato. Ang Last 45. 43 segundos. 15 to shoot. Last 40. Iliesa, Y. Barja. Ang Chet Hongren, Y. Suerte. 35. Amelia. Lapit niya. Hilang mo sa. Hilang mo sa. 30. Layo pa kayo ng oras nang pwede isang lang. Fortuna. 3 points. Fortuna. Mabiyaan. Last 20. Allah. Hindi. Score. 40, 39. Wala isang taka. 10 seconds. 10. Ginamit ang natutunan sa NPBL. Shot the ball. Momo. Jack Rodriguez. Champahe. Wala. Iyang pa na tani. Ay, nay, may gabi inay. Sige na. Momo. Mana, so good na ang kulbahina man eh. Grabe na ka-pressure ang kwartya ni. Salvador. Momo. Fake. Edgar, nakawala. Ay, nagyagamay. Sige, panayan. PBL player. Grabe pa naman pagpagpais ang inahan. Ubay-ubay ng pagtangkad. Yung papa, simple na kayo ng isip. Fortuna. Wala. Allah. Grabe sa Lobre. Hapit pasakot sa ring. Igor dyan ni Mary Salobrio. Long three ni Momo. Wala. Biliesa, mag-isa kumuha ng riba. Binigay kay Fortuna. Basta nag-ibig ang makina ni Fortuna. Kung ano rin. Lalampas kamay. Biliesa. 15 to shoot. Pinasa kay Toong Tutsian. There to shoot. Puro gikulbaan eh. Toong, veteran smoke. 2 points. 4. Ano mga ganun kay na Rico Tababa Blanc and alias sama ng Londo. Score 41. Momo, guarded by Toong. David versus Goliath. Ayan. Experience versus experience. Shot shoot. La Salobre. Experience. Shot shoot. La Salobre. Sandali. Basket counted. Udili. 2 points. Natay daw kabuk Maria Clara dari sa tumangan ha. Pwede na yung pilihan eh. Claro. 1 point. Score 52. 41. Fortuna. 3 points. 3 points. Reds, magsaad may yung time out para sa kupunan ng itik. Sakop din ni Mayor Dureza. 15 shoot. Jesus Dureza Jr. Shot shoot. Siya lang ha, kamay na lang. Salobre. 3 points. Salobre. 15 shoot.
15 pa may isang lap. Red shoot. One-on-one, Salobre versus Aporos Espero. Wow, one sorte. Nere, back to Nere, 2 points. Foul, jersey number. Gial, palos po Gial, wala. Iniesa po Nere. Ay! Naay pa. Janle, ang pampulong, ang namanong. 15 shoot. Red shoot. Salobre. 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 Palos pagkukunan. Wala. Panalayo yan na. Panalayo ba? Piliya sa tubo. Nakungas ko, Momo. Welcome back. Ang inyong singot, wala. Excited na kayo sa isang pinagaan. Red shoot. Hindi, Salobre. Kamay lang sa top. Wala. Piliasa, pinasok. Ay! O, pala-ulis mula. Momo. May lagi, full dribble si Momo. 15 shoot. Gini. 10. Red shoot. Ay, nakawala. 2 points. Momo. Isahan yun. That's 130. Balos kung isang Trisbet. Yan na. Yay ka. Wala. Happy papakong. Shoot. Momo. Guarded by Toop. Red shoot. Salvador. Adelia. Fake sa 3 points. Ini. Ay! Naman Beliesa. Seconds to play. 52 seconds. Tayo pa kayo. Gia. 50. Nere. Shoot. Nere. 2 points. 15 to shoot. 30. 10 to shoot. Ini. Impas. Gial. May Warja. 2 points. Score 50-60. 15. Garang Remolana. Fortuna. Jacordre. Lawag sarang. Wapay siguro na eh. 10 to shoot. Salobre. Hapit pa using ang bola. 5 to shoot. Ara. Hala. 3 points yun. 3 points. Balos preso. Salobre. Dilosot. Grabe. Fortuna. Ang sprayer sa gihing. Fortuna. Piliesa. Pabandang Terra. Impas. 3 points lang ang lamang. 3 points. 62-65. Pabor ang Quirino. 50 to shoot. Momo. Touch and shoot. Wow. Wala. Nakuha Piliesa. Conere. Marjanes Fortuna ni Momo. 15 to shoot. Momo. 3 points. High score. 65 all. Ang katindog sa score na Momo Bigol dyan. 50 to shoot. Salvador, back to Momo. Momo. 10 to shoot. Pinasa kay Kuya. I-assist na tabi. Nakuha ni Nere. At chance. Para makalabang. Igawas.
Gian, Faith, 15 shoot. Salvador. Piliasa to Fortuna. Jumper trip. Wow, wala. Sayang, gamay. Gamay na lang kung kaya, no? Last 5 minutes. Salobre 15 shoot. versus Salobre versus Piliasa. Salobre, Jumper trip. Wala. Nakuha mo sa Fortuna. Gian, Faith. 15 shoot. Tie score, ha? Tie score. Another 10 shoot. to get the lead. Bigano tayo. Gilusot, ipasa, igawas. Oo. Basta kayo na mga-desisyon. Ano ka, nagyan? Game na yun. Hala! Pastilan. Nakuhaan yung natarog yun. Kaya na mag-get back na lead, ha? 10 shoot. Sos! Grabe sa lumbre. 2 points. Mura yun ang si Kevin Durant pa. Last 4 minutes. Fortuna, palong pera. Wala, nakuha mo, sugat lang mo. Okay, pasan mo agay. Pastilan. Apusan ko sa ripere. Oo. 15 shoot. Tayo mo. Ano na? Score. Nice score, Gabo. Nice score. Nice score, Gabo na. Nani sa loob ng bola. Hula. 10 shoot. The ups. Hala, marami. Last 3 and 16. Isahan. Dala, 12. Distansya gamay. Bola sa dito. Ito mo na dito. Bola sa gihid. Ay, ibanin ako ha. Sora, guys, lamang na ang gihid. Fortuna. Jumper to. Wala. Nakuha ka ni Salobre. Wala. Ano to? Yan eh, Salobre. 15 shoot. Siya versus Salobre. Baka pang sinere. Naanayasog. Basta mabalinting dito na ito. Tie score. Higit ang laban mga kaibigan eh. Ini tie score. Last 2 minutes. Fortuna. Grabe mo lang. String. Ano? Wala pong rebound. Balos-balos na. Kanana talaga eh. Salobre. Salobre gumawa ng paraan. Tumira ng tres. Tanto pantay. Wala na gawa. Nakuha ni mo sa ilaw. Igawas ka mo. Kuya Pan. 3 points. 3 points. Last 1 and 35. Fortuna. Chambre. Kaya wala. Nakuha ni Kuya. Versus Piliesa. 15 shoot, seconds to play. Fortuna nakawala. Angkol. Ayan. Pabigil po rin. Last 50. Round 5. 15 shoot. Nagisingin. Allah. Round 5. 15 shoot. Nagisingin. Round 5. 15 shoot. Nagisingin. Allah. Ana siya. Utong sa musakay. Kulit na daw.
Magsaan may time out, Reps, ha? Magsaan may time out. 35. Gamay lang kayo oras. 30. 15 shooter. Bilyasa sa ilalim. Wala. Yakuha ang salot eh. Ilan? Ayaw. Kung ano yung magkukuha niya, tama na ito na. Nagpagawa sa sila silang gibate, minasangit gamay. Tama na na. Kung istorya lang mo kayo nagkita, na mga pagkakas kaupan, bagay mga ito ni akin. And sportsman like foul 21. Bonus. 2 throws plus bonus free throw. Time out sa now. Time out. Dili, kung free throw pa man na, yung ball position. Mag-time out ang hihinga. Gawas sa muna, gawas. Kaya ball foul. 1 point. Another 1 point. Diyan! Ay, pupo siya mga 8. walang ina. Foul, Fortuna, penalty. 5. Nagkaayos na si Laila de Lima o si Jodel. Nagkaayos na sila. Anak ko lang, na sila doon. Kauban na nila sa kuwan. Pakumbira.